unsuzugure mu rugo yanye naye ndakudamye ati wari umpera iki uzotumeka kaja mugabo tasigara ku rugo wari wasigaye ukora ibyo wanje sinasigaye muhira utuza ngo ayanye nta n'umugore akwiye kubika amahera umugabo adafite amahera inde jewe Sina kugiye uyanyegeze unabashina yabitse wa mwana ari kwaka kubasha kuyamwa no ubara yatwagira gaje amumberekeza ngo nababa ma ni wihangane nyene tugire gute ubwo yikana kwitiza mu nzira Niko inako kubaraka Kumya kumyanzaro mu Mama Yani chagoni Aya sino chagu Ate wanji Wezerebe Krame ngwino mubwire ibintu mpa uyu munsi sire nyota basa naho ni sawa Ega kanyota karanyisha Rero serve ni bikinone ni sawa none hari udukino oya makayeri makayeri Wazi cyane Serebe Serebe ingos ngongo bwije Ega none Tena higa gatena nzibuce Hero none unawaka heri wewe umuduki no oya nibiye uzane ngati kusangire sezo Uwinu na senge ubandara hutse mbega gakuba kanoboye fresh n'uyu kana mwesa fresh najyo mara kana mwere hata kwa avuga ngo oya ari gushasha ibise nibyo bitereta anda mwisara neza kuri reka ahubwo abanzaze oya niwe kabisa oya niwe kabisa uryohe bihegere n'umukobwa mwiza umwe umere neza fresh oya siri inyota banze umwe oya so mushiri inyota kabisa nawe somba oya ryohe ariko nubwo gusa ariko menga uje vuba naona nza kunywera hano sere bwakubone yego nabadinga wowe niwe wari ntabona numva ejo undi hari undi mukobwa ariko menga ni hari meze uko hawe uje we nabonye n'umuntu mwiza kuko wanyakiriye ariko soma nakandi karana ntakibazo ujya mu makayeri niho byojanye neza kubera
Ya inzoga umuntu ayikunze yari izi ko abantu tuzonyoterwa cyane. N'agafanta nuko nyene. Oya gonga kabisa. Ewe ariko cyari jambo nashaka kuyagisha. Urumva kabisa je nakubonye mbere y'ubwa Silver ujya nzi muri wa mundi mukobwa ngisanzwe ari ngaha. Bora nyenda kubonye mutajyoye fishi ariko tarakanya mutu Tuzosanezeza abakiriya. ntibaruka musako oya nisako ubwa jana zijambo ryo kubaza ko mbwira bakubaza Abishoboka numbaza. urumva nakubonye mbona ega burya Ariko ugomba guseka n'ibiki. jarabonye Gusa n'uguma hano wowe. Utaguma hano. oya reka wambaye neza Ne abagabo bakabara kwigisha. ujira ku mwaka Mwanya. ni ku mwanya urumva sinahetse mbona urumva banza umwe ariko banza umushinyo urumva yarasa nakubonye nagukunze nabonye nza rwose urabona ko uri n'umukobwa mwiza turetse mu gusa wicara tunazi urega impuzu z'ikibazo impuzu ahandi nayivuye kurima mbe kurima kakakazi turihesha n'agaciro. Jewe. agaciro nyarega gukundana n'ubucika sinabanza agaciro oya ntabwo sinabona agaciro ko nabonye we ntubona ko usa neza urumva genda ndazi ko kumera neza yewe uragaruka tuvugane abakobwa bakigira yaje mu kabari yuko ko mu kabari namubure bana yagenda twaye byatagura ariko niwe ko neza ko hazo nzoga abo nzogaruka ndubu we ntacyo ko ngiye umugambe ega namo gasi ariko ndazi ko ubutagiye kuyiruka ibisidi ntibyo tuma no umushiri ariko ndaje ndamwesta nanje reka duhigure ubutaha kindi sindi y'amahera y'umugore yavuye gucingira nazo ndore ibindi bintu nestara mayindi cupa tuzosubira ariko rero ndazi ko mvuga kwa kwese asuzugure umuharuhaje rimwe utaburi mbega kana kakami kazi mukamaje kuwogwa nakazu taburi
mwamikazi izuba ngomba kumusubiriza mugore ntamesera n'ibirato nta n'ibirato amesera izuba nuca ndakwereka njewe umurango nkanye n'insayi wanje n'insayi wanje akitu ubu Mariya zandikiye igisozi ndakabona umukobwa w'isukari mu gisuku urasuzugure iyo Sudah ngomong ini merasakan mati umugabo nibyo nibone ikizuba ibona kibona reka twigire mu nzu ibonera ikizuba cyangwa winjira nasigarira yashakarira agashugwe k'umukobwa hinze nzo kurutisha nabonye kandi none mana yanje jewe n'ukuri uzonyishura ryari imitwaro yanje wewe nyemereye yuko nkora ntakora nsenge uzompa imodoka wewe waranyemereye yuko uzompa amafaranga nkubaka inzu none ndiga nta n'akazi mfise nta n'umubosi urarungikamo amahera none mana yanje jewe uzonyishura ryari ko noma nasenze buri munsi kandi nkasengana ukwizera jewe ndakeneye ibintu kandi warabinyemereye kandi ndazi yuko uzobimpa none kubera ko utabimpa ubu ndabikeneye cyane undindirije iki basi ntarakora kata rusengero ntajya gusengamo ahantu hose abayibikorane mba ndiyo ahantu hose mba nagiye umoriki cyangwa ntunyumva reba unyishyure basi n'umutwaro n'umwe basi ndonka amafaranga yewe amaki ni sawa ni sawa bimeze gute none abona watagase nibisanzwe reka imana ni sawa nta ngorane kweli je nari ngaha ujya rero numva n'ubunebwe mpanja gusenga rero yo umvise ubunebwe ucija gusenga cyangwa uja gukora hamukaja ukapfa gukora ukaja gusenga je nakubwiye jewe nizeye imana kizompa ntakoze none ko numvise bari kuri idoga ngaha erega imana irantebe kandi usenga buri munsi none imana ntiyanyemereye ko nzosenga ikabimpa wowe narakubariye wa mugabo senga ukora nawe ngo byume byumye ngo twari ibikuye ndakwihore none nsanzwe uri kuri idoga jewe genda rero ajya muhira umufise ingurubizo none reka nakubaze none inyoni ntizibayeho kandi zitarima ko zibaye imana ntizigaburira nanjye izongaburiye niyo mpamvu handitswe ngo mugenda n'ubwenge niba ubona inyoni zibayeho zo zirafise uko nibyo zagenewe none bigiye mwakora ibyaha inyoni mwari kugurisha ni wiseke wowe ubwo icyo no guhanwa mukora nkore gute kandi n'ababosi bambwira ngo nze gukora akazi zinduka ndagukoresha zinduka ngukoresha jewe ubuti buri ejo nuzi ko ari amasengesho ku rusengero buri gihe nihaye decision ko nzoza ndasenga mu gatondo isaha 11 subirayo saa 2 z'umugoroba umwanya w'umutaga none wowe ega we nta n'akazi kawe nokwemera we nawe uribwa nanjye nawe ntakiribwa jewe we nawe nta kintu ufise nka projet yonyine fise wewe nokurisha jya wicaye cyane cyukora Imana yarameze ijambo ry'Imana riravuga ngo udakora ntakanye abaperezida barabivuze udakora ntakanye bongera barabisogongera bati dukora dusenga none wewe kesi nyiza iri yayine kwicara ngaho jewe ahubwo rero jewe gore kandi nigire ko we ndabona uri kuri nane bya ngaho mu byumviro byawe napfuye simapenda nacumura
ko je kwego ya oya we genda iyo ari kuraje nimashaka ko ndagukoresha utoza ukore nigwa byanka wewe mafu wewe ni Imana wewe incishije ko ikama ibintu bikwiye wawe ngira ngo niyo binyishuza ewe gawe umve reka kumpindi mura we narakubariye ukoresha amaboko yawe urasimburana nirana bavuga ngo tuve kuzimu tukibuka none ubwo buzimu wapfuye he wageze uve buzimu ukibuntu nasindirwa gusenga ega ndasenga Imana sengiramo soka ntitareka nuko nyene ndavuga reka njye nawe usigaye ngaho ugenda ko gutangira ndagusubiriye uve buzimu tujya iyo ntumbero yawe yo kwicara ngaha usiga kwimba ngaho ngo uto sabwe mahoro mutwara mukomere cyane gose batwabubashe yego umeze neza kuri turashima turiko turaca mu mihana turarika uno musi saa 8 ni inama yego nta ngorane nje ubwo warusanze ngiye ni nk'Imana ibikoze sawa ari guhava injabuka iyo nama sawa reka ngere ku yindi mihana nabo ndababwire yego nta ngorane murakoze kandi sawa turana muratwitayeho ku mutumba wacu nta ngorane kwege yego abunga karibu muri mutware kumera cyane kuje kutureba n'amasabashe n'amahoro hanyuma turiko turazunguruka mu mihana turarika abantu kugira baze mu nama ya saa 8 yego niyo nama dufise hahandi ku kibuga nyene mugabo rero mutware ko ndafatire kubera saa 8 tuza ko turi mu masengesho umviriza ndakubwire amasengesho ni inama y'umutumba ntibisa hamutoza mu nama witeguriye igitasi c'ibihumbi 15 kamawe nta bihumbi 15 no kwironkera ndabakeneye mu nama yego ndaburanza ayo masengesho amande nawe nyina arimo oya ndaburanza arimwo sawa weto zombi sa ngo hano we nje ndagiye muri repetition sigarura tungana ngaha mu nzu amataza gusubira nagaruka ujahe ore oya we njira sinda gusambure uko ngamezikayemo mwagoranye gose ngo muze guko none wibaye ko nta mpuzu ufite zitameshe none uma nambaritse wakwigishije kumesa ninde ndapfisana ngomba kuja yewe mana yanje sikigutera amanya mu mwanda wawe siwe ukira oya reka akakunda sigarana n'imwofero mese neza ntabyo kuja gusenga uzobora senga twe ntidusenga ivyo nyene ivyo niyo yishiremo cyane niyo ubanza ugende kumena musaza ndabanda yambaye kandi ningoga bakani kuza gushira iyo ningoga rero ivyo byo kungura mana yanje yemwe mama we kutegura sinjani izinyene ndimana zima nyene ngira nje kurima ubunyene ndagorobeza nje gutegura nabiheze ngira ndazimese ndaberewe kweli nje ndamumesera nyene yambonye ngende kuzirimana ndazirima kuryo aza kusanga napendeje pana byo kuvuga yarambonye ego yambonye jewe ndamumesere aje kwereka abahabara ko yaberewe reka nanje nze ndapendereza mu murimo ibibuto jiwe azana ndamumesere ndabyambara sanza henda muhamba anyene kamaze nirebe kwera katikutani kwasi unda nobaho neza nkuko nambaye ibihuzu byiwe nawe yoyabona no andiko ndabaho neza kwera ubuzima nibwo
ndamuhamba je nararakaye n'ibyo neza ubu nawe mwiko batazimeshe adawuca amenya ko utari diwe nkavuga umugore yani none yazimesha zerekeza he yabushe inda none yaciye zanga kumwonga yani none yaze kunzu numbona besha Beto. Da. Ngwana. Hewe. Ega nakumitse. Mbeko nasize mbyenyuko ngamerseni mutu. Narevye hano hose nazengurutse haba no hejuru y'inzu nkabura. Izo mpuzu zifite. None yazisize ari ubona nikore jewe. Mama ahubwo rero ushaka kumukubita ndakuzi kukunda kugwana. Ndachimma manyene. Ibyo byo vya mama ubona je nikore ngaha. Ewe. Ndakubajije. Nibuze ko mwavugana naso. Sopoka ntusubire ku urendako notanda kutabagira nakubajije ati nyoko impunzu namubwiye asiga ameshe sivyo yazanikiye zumye aratanura yazikucice neje ivyo ko nabonye asohoka ngahageze ngaha ku muryango acha sohoka ja nabonye akubita mbona kari pima guma yindukiza ngo ari pima imetara ibiki apima ibiki naguma mbona yindukiza ngo nozi twara mu murima wazirimana ngiye kazi twaye kuzirima naje gahunda bizu ushaka umusaga muri mu murima niyo bazi atwara iki mu je nabonye genda kurima nje neze ubwo kagera muri siporo je nabyo nzi nezere ko utari muravuga uri muravuga nyene ukuri yatwaye impuzu zanye cyatwaye ziwiwe je nabonye yambaye pato ni costume guma yipima n'inkofera guma hindukira nkuko ara ku ruhanda genda garu je ivyo ne kucenda imenya gute ko nabonye yagenda hata sigambwa ati gisigara ko tuyimo ngaha nubujuju cyane ubwe icara ngaho tangaho kuko mbanze ndebe mu nzu nyereka ivyo mwavuga karukuri ndakwereka icyo nikoreye mbona bwamese mudu ndamubwamese mudu ariko sha ivyo uvuze nukuri nanyira aho byarare angaya reka ndakwereke aho ngo muje kumukubitira nanje ndagukurikira kumwicira Muntu nawe ndakora ko ega mwarananiranye ona ukava ngaha ndazi ko ndazitsinda kureka ndakwereke bavuze ngo reka ndakwereke anyira bamwene nde ewe nyine hatakabwe ntunyira ewe ega nyine tuhataya ubu nyine ukatinga usutukure unaba ni mututa sopo ega sopo ngiri ubu nyine genda kuri mututa ujya kumesera utane mu murima ewe ijo abitewe Janine mire